Nyias koj nyias yees duab thiab no los mloog lo lus ntawm no na. Peb kev yees duab los yog kev yees duab ntawd tsis muaj hnub hloov mus na. Vim daim duab nws yuav nyob li ntawd mus ib txhiab ib txhis, ho tus neeg los yog thaj chaw, qhov chaw ntawd nws yuav txawj hloov mus. Mas daim duab ntawd nws zoo tshaj, nws tsis muaj hnub hloov mus li na. Lub sij hawm thaum koj yees ntawd nws zoo li cas ces nws yuav zoo li ntawd mus tag ib txhiab ib txhis, nws tsis muaj hnub hloov mus hauv peb lub siab los yog ntawm daim duab ntawd nws hloov tsis tau li na. Mas coob coob leej los yog ib txhia nws kuj nyiam nyiam yees duab mas yog vim hais tias yees duab ntau ntau cia ces thaum twg koj tsis nco lawm no los koj tau muab cov duab ntawd los saib no ces nws tsuas pom thaj chaw qub, qhov chaw qub, lub sij hawm qub ntawd nws nyob zoo li cas. Xws li yus yees lub zos los yog daim duab txij duab nkawm los yog duab roob hav tej na, koj yees thaum ntawd nws zoo li cas no ces nws yeej yuav zoo li ntawd mus tag ib txhis na, nws yuav tsis muaj hnub hloov tau na. Ho ntev ntev mus lawm ces thaj chaw ntawd los yog qhov chaw tej roob tej hav ntawd nws yuav txawj hloov txawj pauv mus na. Zoo li koj yees huab pw nras tej na, thaum koj yees no ces huab tseem pw zoo nkauj tab sis ib me chim teb no ces huab sawv tag lawm ces nws tsis zoo nkauj lawm na. Uas yog li mas kev yees duab no ces nws yog ib qho zoo li no na. Nws zoo rau yus tus kheej hais tias ntev ntev lawm los koj rov muab los saib los nws tseem zoo nkauj npaum li qub, nws yuav tsis hloov li na. Yog li ib tug neeg nws yees duab ntau ntau mas nws thiaj li muaj kev nco ntau ntau cia na. Yog li tej nkawm nkauj nraug uas nws sib hlub nws muaj cov duab tau yees ua ke ntawm no ntau cia na. Thaum nws sib tso lawm no ces nws yuav muaj cov duab ntawd ntau kawg cia. Qee leej nws muaj cov duab ntawd ntau kawg cia ces nws yuav sib tso, nws mus saib cov duab ntawd tag ces kuj ua rau nws rov los sib hlub li qub lawm na. Mas kev yees duab mas nws thiaj li yuav khaws tau txhua yam muaj yam dhau los na, thiab ua rau koj nco tau yav tag los zoo tshaj li koj lub hlwb na. Nws yog koj txoj kev nco na, nws zoo dhau na, nws khaws tau zoo tshaj plaws li mas yog kev yees duab mas peb ib txhia neeg nws thiaj li nyiam nyiam yees duab. Ces kuv tus kheej kiag los kuv kuj nyiam yees duab kawg li thiab, vim tias nws hloov tsis tau lub sij hawm los yog thaj chaw ntawd mus na. Ua tsaug ntau na.